sissekanne 1927/28 õppeaasta kohta. Suur sündmuseks käesoleval õppeaastal oli Eesti Vabariigi 10. aastapäeva juubel 24. veebruaril 1928. Eesti riik on püsinud iseseisvana 10 aastat. Eesti on suutnud ise ennast korraldada, ise sääduseid anda ja neid täita saata, läbi viia maareformi ja edustada ning parandada kooliolusid. Sammusime suure aukartusega vastu suurpäevale. Juba nädala alul hakkasime tegema ettevalmistusi kooliruumide ehtimiseks, pidurüüsse panemiseks. See sai valmis 23. veebruari õhtuks. 24. veebruari hommikul klassituppa astudes paistis too igapäevane töötuba väga iseralikuna, pidulikuna. Seintel riigivanema kindral Laidoneri ja vanemate Eesti kirjanikkude pildid ümbritset valikute ja lipukestega. Mitte ainult pildid, vaid kogu neli seina oli kaunistelt valikutega. Nurgas nurka ristamisi rippusid laeval Eesti lippudest lindid. Koolimaja välisuksed olid niisama ehit valikutega ning suur sinimust valge riigilipp lehvis majesteetlikult värvitud vardal maja kelba küljes. Kõik ümbrus oli nii pühalik. Kell 10 kogunesid õpilased ja õpetajad oma perekonnaga klassi, kõigil uued riided seljas. Aktuse avasin mina, koolijuhataja Jaan Veldemann. Seletasin päeva tähtsust, lugesin siis kõigil ette meie majesteedi Riigikogu läkituse Eesti Vabariigi rahvale, haridusministri kirja õppeasutustele ja hariduse ning kunsti sihiliste organisatsioonidele Eesti 10. aastapäeva puhul. Laulsime siis Eesti hümni ja teisi isamaalisi laule ja läksime siis igaüks oma poole tegema ettevalmistusi suure aktuse peole, mis korraldati sama päeva õhtul haridusseltsi saalis Heintali haridusseltsi ja vallavalitsuse ühisel ettevõttel. Thank you.
Maailm on endal selgelt aanud lumekube ja kinni külmenud on puliseva viil. Ja taevas madalam ja allem kulsutab. Nüüd igatsuse engel vaikse nagu liil, mis sõitva ämärusel müüda pehmet lume päev pühalikult tähletuma otsatiil. On kuulda ei muud kui kellakene, kauge, kume. Ja näta ei muud kui kunen otsas viil. Vaest jäneseke lippab läbi lume. Ei rõhka engel rõõm, ei kelei. Mu võtma vaikus oma unnitarpa sülle. Vist rahu hiljuke või kigisööli. Thank you.
aga ka kõige paremad.